Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cik Allah ni dan kami berhormat Bapak Ustaz Sya'bi bin Ali dan Ustaz Razali bin Yusuf, bajau kak mai-mai lebih kak, selamat lebih kak dan tanya ke dan kak ta'aruf ke, kenalkan Ustaz saya ini ke Ustaz Sya'rani bin Ali, kati kita bisa kamu baik cok di Al-Jami'ah Al-Islamiyah bil Madinah Al-Munawwarah. Baik cok Islam Madinah, hong kong, lan tun bos sedikit kami ya. Tekan Ustaz Paman, tekan Bilalan, tekan Bilalan. Oke, kali ini total saya cok Islam CIC Ummul Qura ni, kong de, kong de, cok de, de, kata saya, saya kata dia. Lana kata di Islam, ya, mah, tok di terima gai. Yuk sela an mah, tok di terima gai. Dan dengan ini kata total Ummul Qura ni, tok di terima gai. Inan, insyaallah, akan lima hai mukat, pakai dari insyaallah. Negara akan tuan di negara sih, insyaallah ni, falyatafaddal. Ni kai tuan. Ni kai kai. Macam ni kai kai ke? Ni belah ya. Kai ni depan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa sayyidil mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ti awal nyu hlan lakau syukur na ba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kong Allah Subhanahu wa Ta'ala hop tahkan umur te tung pi kau. Mahutam tok ti hasal pi kong sepi pi mulia ni. Tan hukan tu dan ogai lan lakau syukur na pa kena kam ka kong grip cam kam bithi pemtakan majlis ilmu pai kam mai mai. Tan hau hi doa atau enceng lan gup lan tol untuk hi mai pak masani. Mai mai kong lu mulia. Insya Allah kai ni lan akan hi tam hong mai mai menggeng cemnang ceng hasa kong wiak wan lam karuh neu pak trai tung pi kau. Kong geng nan ho ai trai tung pi kau kej bai ho osah. Nyu nan yeh maudu atau cemnang ceng kong lan khan yai nan yeh geng ngak siam na pak mek mu trai tung pi kau. Lan harap lai mai mai ho pang bloh ya geng ngak siam na pak mek mu. Mai mai pang bloh ya tok men. Hoi, pahal ci mai mai pang bloh ya, insya Allah lan kia mai ta mai them kai. Ini insya Allah lan akan him jai geng ngak siam mek mu. Ini mai mai tung pi kau lan akan cap dam mung pelina. Tiap lah thau yi lai. Allah Subhanahu wa Ta'ala hau cieng trai tung pi kau mai. Tan Allah Subhanahu wa Ta'ala hau cek hak. Allah Subhanahu wa Ta'ala cieng manusia. Tan hak tengok manusia nan, nan yah yau tai ngak amal ibadat nan mungkan. Tan hak Allah Subhanahu wa Ta'ala ya lek halan nyu mengkenai ya. Nyu ngak amal ibadat ya. Nyu ngak siam ya. Maka tengok Allah Subhanahu wa Ta'ala hau yau cek saogan neraka o. Tan hukan tu nan okai. Allah Subhanahu wa Ta'ala cieng hak hong manusia, hong manusia hak nyu chong chong ti kau. Mai mai kong lu mulia ti i wai. Hak trai hong jiran trai, meta hak trai sepi hong gang cik pia trai. Hak trai sepi hong mu trai, ko meta hak mu trai ko yau meta hak mai tengok trai nan trai. Yanan hak nyu meta hak di antara manusia hong manusia. Mai mai kong lu mulia. Hak manusia hong manusia kong wajib bemphat tiam tia bai tengak nan, nan ya hak yau ngak siam hong mek mu. Ti wai Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lai, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana." Pô laĭ, Allah Subhanahu wa Taala čĕ kơtăp pơkĕč. Bai kăn tơkai tŏng pih kâo kơkuh nao mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Bai ngă amal ibadat nao mơ̆ng Allah. Tơ ngă amal ibadat kơngai mơ̆ng Allah čui. Tơ tơjưh hăng pô ča kơngai mơ̆ng Allah čui. Tơ tơjưh hăng nĕ ta čui. Tơ tơjưh hăng phăn kơyâo čui. Tơ tơjưh hăng iblis saitan čui. Pô pơđar tơ kơkuh nao mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Tan hơtai mơ̆ng kơkuh mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala bloh, pô pơđar gĕ hơgĕ gă mai mai. Kơ pô pơđar tơkai laĭ, "Wa bil walidaini ihsana." Pô laĭ tan bai ngă siam hăng mĕ mư̆. Pô pơđar tơ ngă siam hăng mĕ mư̆. Pô laĭ kơi laĭ, "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a, wa bil walidaini ihsana." Pô laĭ, bai tơ kơkuh nao mơ̆ng Allah, bai tơ ngă amal ibadat nao mơ̆ng Allah. Tan čui yơh bai tơ ngă syirik, ha sa sa pơka nao mơ̆ng Allah tơ ngă syirik hăng kăt čui. Pơka hơgĕ mơnơ̆ng lăn kâo pơh mbŭk čă sĭt mai mai. Pơka hơgĕ mơnơ̆ng kông tơ ngă syirik nao mơ̆ng Allah. Pô pơđar tơ kơkuh nao mơ̆ng kăn, tan čui yơh bai tơ ngă syirik, tơ ngă syirik čui. Ta hơgĕ mơnơ̆ng, mơnơ̆ng mơ̆ng pơka kông syirik mơ̆ng kơnai mai mai. Ñu anŭn yơh, gơ̆ng gao kông nư̆ ča tơ ha čơmnuôn kơt gŏ. Kĭ, iĕ, pet ni ôh thăt, teh ôh thăt, čăp đam mơnơ̆ng kâo kơtlăp nao mơ̆ng kru ni. Mơnơ̆ng kâo lĕ djao ôh čŏng tơlơi ni. Mơnơ̆ng kâo lĕ ôh pah ong ni, djao mai ni, sa čơnih čơnih, kơ laĭ čŏng yơh, čŏng tơlơi yơh. Anŭn ong ngă mơnŭ lĕ, čŭ lĕ, tih lĕ mơgiah, tơ mư̆ nao tơpai gang nao, tan tu ñu bai tơ thăt yơh. Tŏng pih anŭn yơh gang iâu laĭ sĭ, syirik nao mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Hơtai mơ̆ng anŭn Allah Subhanahu wa Taala firman kơi laĭ, "Wa bil walidaini ihsana." Pô laĭ tan bai tơ ngă siam nao mơ̆ng Allah, nao mơ̆ng dua gang mĕ mư̆ tơkai. Mai mai kông lu mulia. Tơ iâu wai, Allah Subhanahu wa Taala sơpăt lu lu ngăn nabi, mơ̆ng nabi nabi pơkăt lăm kitab Al-Quranul Karim. Tan sơpăt ngăn mĕ mư̆ anŭn kơnai, sơpĭ hăng ta mư̆, tan mơta mĕ. Tan tơ iâu wai, Allah Subhanahu wa Taala sơpăt gơ̆ng Nabi Allah Isa alaihi salatu wassalam. Mai mai kông lu mulia, Nabi Allah Isa nư̆ hai mai mai. Nabi Allah Isa alaihi salatu wassalam kăt nư̆ Maryam. Maryam hŭp sang gơ̆ mai mai? Hâo ôh. Maryam ntah hŭp sang ôh sah. Yua anŭn yơh jing nabi anŭn mơ̆ng kơnai. Anŭn yơh nabi kông tơ hâo mơta mư̆ ôh, hâo ta mĕ. Anŭn yơh kơ Isa alaihi salatu wassalam. Lăn kâo pơh mbŭk čă sĭt mai mai. Mai mai. Manusia tơ lăm dunia ni mơta ha tôm pơphet. Mơta lu pơphet. Manusia ha čơmnuôn kơ jing mai hâo ta mĕ. Pơntai hâo mư̆ ôh sah. Wơ̆t tơ jing mai manusia yua gang gai. Hai mai mai. Hâo ta mĕ, jing mai hâo ta mĕ, hâo mư̆ ôh sah, hâo jing mai manusia yua gang gai. Hai mai mai. Kơ Nabi Allah Isa alaihi salatu wassalam. Tan yang kơdua, hâo mư̆, pơntai hâo mĕ ôh sah. Hai mai mai. Kơ Nabi Adam alaihi salatu wassalam, hâo ta mư̆, jing mai mơ̆ng tơlang sŭ. Siti Hawa, hơkăn Adam ôh. Siti Hawa, tiŏ Nabi Allah Adam alaihi salatu wassalam. Mơ̆ng kơnai anŭn yơh kơ jing mơ̆ng tơlang sŭ Nabi Allah Adam alaihi salatu wassalam. Hâo tơ jing mai mơ̆ng mư̆, pơntai hâo jing mai mơ̆ng mĕ ôh. Tan yang kơklâo. Mơnuih pơphet ti klâo. Hâo ta kĕ mai mai. Hâo ta, mơ̆ng kơnai yơh hâo mĕ, tơ mai hâo mư̆, tơ mai yang kơklâo mai mai. Hâo mư̆ ôh sah, tan hâo mĕ ôh sah hai mai mai. Pơjing manusia yua gang gai. Hâo mư̆ ôh, tan hâo mĕ ôh sah. Anŭn yơh kơ Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Pô jing kăn ta hâo mư̆ ôh sah, hâo mĕ ôh sah, tan hâo mơta mư̆ ôh sah. Tan phŏng yang kơpă, anŭn yơh phŏng kông hâo mư̆, hâo mĕ, yua kơ tơkai tŏng pih kâo hâo mư̆ tan hâo mĕ, anŭn yơh tŏ anŭn pơphet manusia kông tŏ mơta hâo mư̆ tan hâo mĕ. Lăn kâo ƀăn mbŭk čă pơ tơkai wơ̆t mai mai. Mai mai kông lu mulia. Tơ iâu wai. Nabi Allah Isa alaihi salatu wassalam. Ti pil kông gang čat pơkăn mĕ kăt. Kông mŭ Mariam năn mă kni. Mĕ rơbah Nabi Allah Isa alaihi salatu wassalam. Ga čat lĕ mĕ ni kơ mai kông zina. Hơ ni zina gang jing hâu nư năn mai. Pơntai Allah Subhanahu wa Ta'ala bơh hâu nư Nabi Allah Isa alaihi salatu wassalam hâu nư. Nabi Allah Isa ni jing nư rơbah Mariam. Ti pil kông Mariam pơdih tơpui mai blah, iĕ Nabi Isa kơ lai pơ. وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. Kơ Nabi Allah Isa alaihi salatu wassalam. Kơ lai ngă siam hŏng tua gang mĕ mư kâo. Alhamdulillah, pô jing kâo jing gang kông jabbar takabbur ôsah. Dan jing gang kông celaka ôsah. Năn Nabi Allah Isa alaihi salatu wassalam kăt njai mơgơ̆ng mĕ pơkăt. Tăp mă kai Nabi Yahya alaihi salatu wassalam. Pô firman lai, وبرا بوالدي. Maksud ñu năn lai, tăn ngă siam tua gang mĕ mư kâo. Tăn ti iĕ Nabi Allah Nuh alaihi salatu wassalam, Nuh. Nabi Allah Nuh alaihi salatu wassalam. Kơ lai, رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. Sehingga beh čăp ayat. Iĕ Nabi Allah Nuh alaihi salatu wassalam kơ tual. رب اغفر لي. Hơi ya Allah, ya Pô kâo. Hơi ampun hơi wai bĕ kơ gŭp kâo ni. ولوالدي. Tăn hơi lĕ kâo maaf ampun hơi wai. Bơh kơ tua gang mĕ mư kâo năn mă kni. Iĕ wai nă kăt jing Nabi. Kăt lĕ kâo dua mơ̆ng Allah. Hơi ya Allah, ya Pô kâo. Hơi maaf ampun bĕ kơ kâo hơi wai. Tăn hơi maaf ampun hơi wai. Bơh kơ tua gang mĕ mư kâo. Năn nabi-nabi tŏng pih. Năn yơh săt tai mơyai mta mơgơ̆ng ngă siam hŏng mĕ mư gei. Ti iĕ nao mơ̆ng Nabi hơgang kai. Năn yơh Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ta kăt mơyai yơh pơ. Hŏng mư kăt, kăt mta mư hơgang. Kông mư năn hŏ kăn păn ugama Islam ôh. Mư kông hŏ mta kalimah tauhid ôsah. Mư kông hŏ ti el mta rukuk atau sujud nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala ha waktu ôsah. Mư hŏ đe kưn ôh bu sembahyang. Mư hŏ đe kưn ôh bu lĕ la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mư Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam. Đen jai ôsah. Mư hơgang kông ngă kĕ, ngă yang plei. Mư hơgang kông pơplei yang. Mư hơgang kông mư̆ lui mơ̆ng phu. Hŏ siam kơ ôh nơ mư mă ƀơ̆ng năn kni. Mư năn kni kơ mư Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kơ iĕ. Iĕ Nabi Allah Ibrahim kơ lai pơ. إذ قال إبراهيم لأبيه. Ti pil kông Nabi Allah Ibrahim lai nao pă mư kăt lai. بما ينادي أباه. Kăt iu mư kăt mă kni iu hŏng siam kơ. Mư kăt hŏ kăn gang Islam ôh yơh, kăt iu mư kăt iu lĕ pơ lĕ. إذ قال إبراهيم لأبيه. Ti pil kông Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam lai nao pă mư kăt gŭp ai nŭp tăl. Iĕ kăt iu lĕ pơ. يا أبت. Wahai ayah kâo. لم تعبدون ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. Hơi yah. Yă kơ jing jah pă kơ kâo. Hơkĕ kông iĕ ƀơh ôsah. Tăn kông hŏ ač măt ôsah. Tăn hŏ ač păl hơkĕ faidah bĕ kơ hơi ôsah, yă kơ jing jah kâo ngă ê năn. Tăp mai, Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam kăt lai mư năn kơ blah. Mư năn lai nư lai. Wahai Ibrahim, ta hơi nư tơ yă kĕ. Hơi tơ khanh kĕč biă mă ugama ning kĕ. Ugama kâo tơ păn ni yă yơh kơ. Yang ni kơ siam yơh kơ. Yă kơ jing ta hơi pơdai kâo biă mơ̆ng kâo yang năn wơ̆. Ti iĕ mư năn mă kni pơtiŏ nư gŭp eng tăl Ibrahim alaihi salatu wassalam. Pơtiŏ nư năn klă. Sehingga nư năn mă kni lai, سلام عليك. Nư năn lai, wahai amư, kâo akan hil kâo dua bĕ kơ hơi. Hŏ siam kơ wơ̆. Ni či kisah rơbah Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam năn mă kni. Iŏ wai, pŏh pơnuih Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam, mơyai hăng siam kơ nao kơpă mĕ mư̆ kăt mơkơnei. Mai mai kông lô mulia, kisah mơ̆ng tơlâo mơ̆ng tơlâo mai, săt ta či gơ̆ng gao kông tiă tong, gơ̆ng nabi nabi hăng mĕ mư̆. Tơ iŏ nao pă nabi kông tơlơi jeng găng pih wơ̆. Năn yơh Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tam ta gơ̆ng gao hơkĭ mơnưng. Pratika hơkĭ mơnưng. Kông ka lang tŏ lăm gơ̆ng gao Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mơta sa ôgang lơkai hơgang. Mơsua Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam laĭ: Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, man ahaqqun nas bi husni sahabati? Wahai Rasulullah, sa ôgang sahabat hơgang mơsua Rasulullah. Laĭ wahai Rasulullah, ta mơnuih nai kông ka săm ngă siam nao pă ñu dah. Mơnuih lô lô tŏ lăm la dunia ni. Bơtiu kông ta, pơsang kông ta, nư, tan tiên, tan ai, tan miu, tan wa, tan mê đơ̆k nuam, tan pơthiên krŏm hŏn, tan krai krai nă kai mơnuih ni lô pơphĕt lô tŏ lăm la dunia. Ta mơnuih pơphĕt nai kông ka djă ngă siam nao pă ñu mơkơnei. Sa ôgang sua Rasulullah laĭ, ya Rasulullah, man ahaqqun nas bi husni sahabati? Wahai Rasulullah, ta mơnuih nai kông ka săm ngă siam nao mơ̆ng ñu nă, wahai Rasulullah. Hơ ih khan kâo hơ iŏ. Ta mơnuih nai kông ka djă ngă siam nao mơ̆ng ñu. Yah laĭ kâo hâo lui hơtâo. Kâo hâo krai mơ̆ng hơtâo gil o nă. Ta lui nă ka djă brei hai tơlâo gang pih. Yah laĭ kâo hâo pêl o sa hâo ta hơpêl kăn. Ta pêl hơpêl nă ka djă čăm nai brei hai tơlâo gang pih. Yah laĭ kâo năn kơnei kuasa. Ai tơtua răp rong gơ̆ng pơđĭ pơđuă năn hâo hơgang kăt. Ta kâo djă tôm tơgŏm pơđĭ pơđuă năn sa brei kơ hai tơlâo gang pih wahai Rasulullah. Iŏ Rasulullah kơ laĭ pơ. Rasulullah kăt bai nao mơ̆ng sa ôgang kơmai. Rasulullah laĭ ummuk. Rasulullah laĭ hơ djă ngă siam nao pă mĕ hơ. Yua năn Rasulullah sa ôgang lơkai sua laĭ, hai Rasulullah, sa ôgang nai kông ka săm ngă siam nao pă ñu. Rasulullah čai nao mơ̆ng sa ôgang kông tơha. Tan sa ôgang năn yơh tŏ kiên tơning kông drei tŏ klă kăt năn mơkơnei. Kăt čai laĭ ummuk ngă siam nao mơ̆ng mă hơ. Yua năn kăt hâo čai laĭ tuôn ni, hơ djă ngă siam nao mơ̆ng tuôn ni. Hơ djă ngă siam nao mơ̆ng ong kăm ni. Hơ djă ngă siam mơ̆ng ong ni hă sa. Hơ djă ngă siam nao mơ̆ng ong ni. Rasulullah klă tơm pih. Rasulullah laĭ ummuk. Rasulullah laĭ hơ djă ngă siam nao mơ̆ng mă hơ. Sa ôgang năn sua Rasulullah kai laĭ: Summa man ya Rasulullah? Hơ Rasulullah, hơtai mơnăn hai kai hơ Rasulullah? Rasulullah kơ laĭ ummuk. Rasulullah laĭ hơ ngă siam nao mă hơ. Tua băng. Tăm mai sa ôgang năn sua kai: Hơ Rasulullah, hơtai mơ̆ng mă kâo kơ blah năn nao mơ̆ng kăt nă hơi Rasulullah? Rasulullah laĭ ummuk. Rasulullah laĭ djă ngă siam nao mơ̆ng mă hơ. Čơmnuôn klâo băng. Mai mai. Rasulullah kăt ai jai laĭ ngă siam nao mơ̆ng mă hơ. Tah băng lơ̆k ti sa năn hâo yơh. Rasulullah ai laĭ jơ̆ng. Pơntai djă hơkĭ. Jơ̆ng Rasulullah kăt ti hâo pơgŏm laĭ ơi năn. Kơ laĭ klâo băng ta sa pŏp hơkĭ. Ta mul het hơkĭ. Mul het yang kơ sa pă ñu. Kơ djă kĭ jơ̆ng djă ngă siam nao mơ̆ng mă hơ laĭ lơ̆k ti sa. Tan lơ̆k ti dua laĭ ngă siam nao mơ̆ng mă hơ kai. Tan lơ̆k ti klâo djă ngă siam nao mơ̆ng mă hơ kai. Djă kĭ jơ̆ng Rasulullah ta laĭ klâo băng. Lơ̆k ti sa. Kơ đăm ƀai brei drei thâo laĭ. Kơ yua đăm nă kal. Nai ka pô puh. Nai ka mtian mĕ kông drei đăng drei năn mơkơnei. Čơmnuôn sơmnăn blan 10 hrei mơta đăm nă kal pă ñu. Đăm nă kal ti pêl kông mtian kăt kă čơngăp pih. Mă ka siksa hina bơmphŏt. Sơmrăp kăt pơđĭ pơđua bơmphŏt. Tơlô̆ kơ apih, hơkĭ kơ apih, siksa hina bơmphŏt. Yua năn yơh jơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala firman laĭ: Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Pô laĭ pơ hơ ngă siam nao mơ̆ng mĕ hơ. Kơ yua kĭ, Kơyua bêl kơ kơ̆t tian kŏ čơngơ̆t pih. Anŭn yơh kơ tơdŏng tian sĭk sa hina pơphŏt. Anŭn yơh bêl anŭn yơh kơ bêl kơ kơ̆t lĕ ummuk. Bĕ hơngă siam nao mơ̆ng mă hơ̆ mơ̆ng kơnai hăng sabab kơ tơdŏng tian pă tơkai 10 hơdôm 10 khai kŏ čơngăp anŭn kơnai. Tơm mai kơi. Rasulullah laĭ kơi. Tơ ih, čơmnĕk ti sa. Ti bêl kơ tơ dŏ anŭn tian mĕ tơkai anŭn kơnai. Hŏ kăn hơkai ôh mĕ mơi. Hŏ kăn hơblan ôh mĕ mơi. Hŏ kăn 2 blan ôh. Hŏ kăn 3 blan ôh. Bahkan 270 khai atâo 280 khai. Kơ mĕ mơ̆ tơkai dŏ sĭk sa hina. Tơdŏng tơkai dŏ anŭn tian sĭk sa hina anŭn tơ̆ng pih. Yua anŭn yơh hŏ kăn tơkai ôh mĕ mơi. Yua anŭn yơh jing Rasulullah kơ̆t čai nao mơ̆ng sa hơgang kơ tha hơgang dŏ pĕng tơning kơ tơ dŏ klă kơ̆t anŭn kơnai. Kơ lĕ ummuk bĕ hơngă siam nao mơ̆ng mă hơ̆ mơ̆ng kơnai. Čơmnĕk yang kơtua. Ta sabab hơkĕ jing Rasulullah lĕ bĕ hơngă siam nao mơ̆ng mă hơkai lơ̆k ti tuan kơnai mĕ mơi. Hăng sabab bêl kơ kơ̆t pơđih tơpui tơkai mơi. Bêl kơ pơđih tơpui anŭn sĭk sa hina pơwah mơtai pơwah tiu. Anŭn yơh čun kal mơtai mĕ. Tăn čun kal mơtai nư. Tăn čun kal ai mơtai tŏng mĕ, tăn mơtai tŏng nư anŭn sa pĭ hŏng kâo. Tăn mĕ mơ̆ng kơnai tơgŏm pơđĭ pơđuă sĭk sa hina lơhoi pơ kơđah. Ôn tŏ nư anŭn mơ̆ng kơnai. Ôn tŏ khăn ƀôh nư mơ̆ng kơnai. Ôn tŏ khăn ƀôh lĕ ta nư kâo anŭn yua hơpơ. Tơ̆ng pih anŭn yơh jing Rasulullah laĭ ummuk, Rasulullah laĭ mă hơ̆ mơ̆ng kơnai. Ayat Quran. Allah Subhanahu wa Ta'ala firman laĭ: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Ayat anai Allah Subhanahu wa Ta'ala firman laĭ: ووصينا الإنسان بوالديه. Pô laĭ kâo wasiat, kơčĕ kơtah pơkĕč brơi ti ngŏ manusia anŭn kơnai bĕ ngă siam nao pă dua gang mĕ mơ̆ ñu kơnai. حملته أمه. Ti bêl kĕ, ti bêl mĕ ñu anŭn tơ̆ng pŭng tơpô puh ñu. 8 blan 10 khai. 280 khai mĕ mơi. Đih kơ pơngi, plĕ pĕng kơ hnuă, sĭk sa pĕng kơ iu. Plĕ pĕng kơ iu, sĭk sa pĕng kơ hnuă. Dŏ mơ̆ng ngŏ sĭk sa kơ la, dŏ mơ̆ng la sĭk sa kơ ngŏ. Hăng sabab nư anŭn mơ̆ng kơnai. Yua anŭn pô laĭ, حملته أمه. Mă ñu mơ̆ng kơnai anŭn yơh dŏ tơpô ñu mơ̆ng kơnai. وهنا على وهن, sĭk sa hina lơhoi lô kơ hŭp jing tơkai anŭn mơi. وفصاله في عامين. Yua anŭn Allah Subhanahu wa Rasulullah čai nao mơ̆ng sa hơgang laĭ ummuk bĕ ngă siam nao pă mĕ hơ̆ tih kơ dŏ pĕng tơning tih mơ̆ng kơnai. Ayat Quran kơkai kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala firman laĭ: ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا. Pô laĭ, kâo čĕ kơtah pơkĕč brơi ti ngŏ manusia mơ̆ng kơnai. Ngă siam nao pă dua gang mĕ mơ̆ ñu. Hăng sabab ñu sĭk sa hina lơhoi ñu tơpô puh manusia anŭn kơnai. Hăng sĭk sa hina lơhoi. Tăn bêl ñu pơđih tơpui nư ñu anŭn mơ̆ng kơnai kơi. Hăng sĭk sa hina lơhoi pơphŏt. Yua anŭn yơh jing Rasulullah laĭ ngă siam wai nao pă dua gang mĕ mơ̆ hơ̆. Ti ih, hơtai mơ̆n Rasulullah laĭ, hơpah kơ laĭ, sa hơgang lơkai sua kơ laĭ: Wahai Rasulullah, ta mơnuih anai kơ kơjăp ngă siam kơ anai hơtai mơ̆ng mĕ kâo. قال أمك. Maka Rasulullah laĭ, djơ̆ ngă siam nao mơ̆ng mă hơ̆ kơi, či lơ̆k ti klâo. Ta lơ̆k ti klâo anai djơ̆ kĕ, jing kơ̆t djơ̆ tơkai, đa tơkai ngă siam anŭn kơnai. Ih ôh hai mĕ mơi. Kơ đa tơkai ngă siam. Đa sat, pơm tian tơkai bloh. Hâo tơkai dŏ anŭn tian sĭk sa hina yơh. Bêl pơđih tơpui sĭk sa hina kơi. Hâo kăn tui anŭn ôh kơi. Bêl kơ pơđih tơpui bloh yơh kơ̆t sĭk sa hina hơbăng kơi. Ñu anăn yơh siksa hina gơ̆ng kĕ mĕ mai, siksa hina gơ̆ng pơmăm drei, iĕ klang drei, čơmnuôn ñu dua thăn thêm gai, mă ka hŏ đih ôh soh bêl mlam, siksa bêl mlam, siksa bêl gai, đăm ƀai hai mĕ mai, đăm ƀai ih ƀuh nư kông păl năm pă kăt anăn mă knei. Yua anăn ƀu siksa tơm klao anăn yơh, jơ̆ng Rasulullah kơ laĭ ôm mŭk čơmnuôn klao ƀăng anăn mă knei. Mĕ mai, Allah Subhanahu wa Ta'ala firman laĭ, "Wa bil walidaini ihsana." Pô lĕ ƀai ngă siam hŏng mĕ mưh kăn hơ̆ anăn djă ƀai ngă siam. "Imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma." Mĕ mai, djă kơ jing pô pơđa ti ngă siam mĕ mưh drei. Đa sa kŭn mơ̆ng mnač pă kăt anăn prŏng lô. Yua anăn kơ pơđa ti ngă siam hŏng dua gang mĕ mưh drei mă knei. Mĕ mai, mĕ mưh kông djă brŭ ƀơ̆ng phŏt, kông trơ̆ ka ƀơ̆ng phŏt nao pă nư kăt, đăm ƀai ƀai nư kăt mă knei tŏng kăt wơ̆ anăn knei. Anăn yơh ti bêl kông kăt tuha, ti bêl kông kăt ha mô, ti bêl kông kăt kông gŏng, ti bêl kông kăt sôp hŭ iâu ƀơ̆ ôh, ti bêl kông kăt ƀơ̆ng makanan hŏ ôh jing ôh soh. Bêl anăn yơh kơ či bêl kông mĕ djă brŭ nư anăn mai mă knei. Ti ih wa ih anăn jing ayat Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala firman laĭ, "Imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma." Bêl kông kăt tuha tŏng drei, siksa hina lŏ hua pơ ti iĕ kăn. Tăn ti tlŏ mĕ wơ̆, tai năm pă mĕ mưh drei, ta drei đel iĕ kăt yơh tŏ mĕ mai. Tơ đei ngă siam nao mơ̆ng kăt yơh tŏ mĕ mai. Ta tơ đei ƀơ̆ng pĭng hă drei mă knei či nư iĕ kăt yơh tŏ. Mă lĕ pi anăn mĕ mai. Pô lĕ, ayat Quran lĕ, "Imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma, fala taqul lahuma uff, wala tanharhuma, wa qul lahuma qawlan karima." Mĕ mai kông lô mulia. Pô lĕ bêl kông mĕ mưh drei tha kăt ƀai tŏ drei. Mĕ mai lui ôh dunia anei găl khai anei. Phiă lô mĕ mưh kông tha pơ mĕ tŏ kăt kơ bloh. Hâo dua khai klao khai kơ čngăp. Siam, sa pih pih siam ƀơ̆ng phŏt. Iĕ klang kăt. Klao blan hơtai mai. Tăt mĕ anăn kơ jĕ pơnah pơnah. Siksa hina lŏ hua. Gao eh, gao mĕ iu tŏng pih siksa hina lŏ hua. Anăn yơh kăt plĕ mĕ anăn mă knei jĕ hơkah. Kăt tơh iĕ, kăt tơh kphăl. Ta nao kăn tŭ anăn ôh gai. Anăn yơh mnưng hai čơmnuôn. Tăn tŭ mă yai hŏng mĕ mưh mă knei hŏng kŭm hŏk. Kơ jah ƀơ̆ng phŏt. Anăn yơh kŭm hŏk jĕ mĕ mưh anăn gŭp eng. Yua anăn jing pô lĕ anăn Quran lĕ, "Wala taqul lahuma uff." Pô lĕ tơ tơpui kŭm hŏk jĕ mĕ hơ̆ čuai. "Wa qul lahuma qawlan karima." Pô pơđa ti mă knei lĕ, hơ̆m jai hŏng mă hơ̆m knei. Jai pô pơnuih yơh mưn ngưm nao pă mĕ hơ̆ hơwai. Kơyua mă hơ̆, gang kông pơđih tơpui hơ̆ mai. Kơyua mĕ drei, gang kông đŏng tian drei mai. Kơyua mĕ drei, gang kông pơmăm drei. Kơyua mĕ drei, gang kông găk sa drei mơ̆ng kŏ čngăp mai sa hing kơ ƀiă drei hŏ prŏng bê anei. Ta sa pŏp hơkĕ ti tăt klă kăn pĕng tơning. Tăn kăt jai pơdem jai pô pơnuih kông kơ jah ƀơ̆ng phŏt. Nao pă mĕ anăn knei. Allah Subhanahu wa Ta'ala lĕ, "Wala taqul lahuma uff." Tŏ brei drei mă knei kŭm hŏk jĕ nao pă mĕ mưh čuai. Mĕ mai, yah lĕ pô pơnuih kŭm hŏk anăn knei. Yah lĕ pô pơnuih, mta pô pơnuih jul jing pô pơnuih lĕ hơpah anăn lĕ mĕ mai. Tăn tŭ sa pŏt mĕ yah păn tơ ñu hŏm ta pô pơnuih anăn jul jing anăn ôh. Yua anăn ta mĕ drei mă knei, pơđa drei mă knei. Ta drei ngă tui pô pơnuih kăt yơh tŏ. Ta drei ƀơ̆ng pĭng kơtăp pơ kăt yơh tŏ. Yah lĕ tăn wam ta nư se. Tăn mĕ anăn mă knei kăt gua. Tăn mĕ anăn pơhơ̆ čun ka nao pet hŏng knei. Hơkŭm ñu wa čăp hơ̆ tơh ta tăn hơ̆ yă ngă gĕ. Yă mưh mĕ anăn knei anăn yơh nao pet kơyua mĕ mưh anăn knei. Pô lĕ, "Wa'budullah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana." Pô lĕ, kâo pô kơ bla, "Bil walidaini ihsana." Anăn yơh pĕ ngă siam nao pă mĕ mưh drei. Tŏp mơ̆ gai pao lai, وقل لهما قولا كريما. Tan pơ tiêm jai wai. Nă pă mĕ mư drai mă kơnai. Năn yơh, poh pơnui kông, poh pơnui kông ñu mưn ñu ngưm. Nă pă mĕ mư drai tông pih kâo. Mơi mơi kông lu mulia. Mĕ mư kơ či ha sa pah băng tŏ lăm dunia. Mĕ mư či ha sa pah băng kông ai pơ drai tông pih kâo tơmơi lăm surga hŏng sa pŏp mĕ mư drai. Kơ yua Rasulullah lai, رضا الله في رضا الوالدين، وسخطه في سخطهما. Pŭ rida rơbŏ Allah Subhanahu wa Ta'ala tui hŏng rida mĕ mư drai năn gai. Yah lĕ mĕ mư drai rida, drai akan hŏ tơtuôl pŭ kơ rida ăn mơ̆ng Allah. Yah lĕ drai ngă brơi mĕ mư drai rida ôh, tăn tâo Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ hŏ rida ôh yua kâo năn gai. Mơi mơi ti iŏ wai. Ngă siam mĕ mư či pơkă ha sa kông wajib, či kơtăp pơkĕč kông pŭng lu samrăp manusia găl găl kâo. Ti iŏ wai. Nao mơ̆ng sa ôgang hơgang anăn ñu Juraij. عاقبه الله سبحانه وتعالى, Allah čĕ iqab nao ti ngŏ kăt. Ti pil kông kăt pŭng tŏ smiăng sunat. Tan mĕ kăt năn pơkiaŏ iu đŏng hao kăt. Wahai Juraij anư kâo. Tan Juraij năn mă kơnai kông pŭng tŏ smiăng. Ta Juraij kơ lai, kâo djă člai kah, rĭ kơ djă bơnta sơmbahyang. Kâo djă člai, rĭ kơ djă bơnta sơmbahyang. Yua năn Juraij kăt tŏ smiăng ta gai. Lơ̆k ti sa. Lơ̆k ti dua, Juraij kơ čăp đam smiăng gai tan mĕ năn mă iu pê năn gai. Tan Juraij kơ lai kâo djă člai hŏng mă kâo kah, rĭ kơ djă hŏng smiăng. Juraij kăt mư̆ smiăng kăt đu člai ôh sa. Allah Subhanahu wa Ta'ala čĕ iqab ti ngŏ Juraij, năn yua hŏng sabab kăt hŏ člai nao pă mĕ mư kăt ôh. Yua năn hukum năn kiơ kơtăp pơkĕč kông pŭng bơmpăn samrăp drai tông pih kâo djă ngă siam nao pă mĕ mư drai. Mơi mơi kông lu mulia. Mĕ či poh pơnui ha sa kông djuôl. Tan hơpah kăt lĕ mĕ, pơntai ăt tơnai thŭm theng lu mơi mơi. Manusia tŏ čung wĭng drai tông pih kâo. Ñu đuaĭ klă drai tông pih. Ti pil kông drai mta pla, mta wă kĭ, siksa hina tông pih. Tăn tâo mĕ mư năn, tăn tâo manusia kông tŏ čung wĭng drai. Mơnuih kông păl năm pă drai ñu đuaĭ klă drai tông pih. Lơ̆k leng ta mĕ drai kăt. Hŏ ai kăt đuaĭ klă drai gai ôh sa. Kăt kơdâo tông pih. Mĕ. Alo. Hŏng sabab lăn djai khăng đai thâo mơi mơi. Mơi mơi kông lu mulia. Yua năn ti iŏ nao mơ̆ng gơ̆ng gao hơgơ̆ng kông kăt lăng pơ̆t pơ̆t ti antara mĕ hŏng nư. Iŏ wai mơi mơi. Mta sa ôgang mta gơ̆ng hơgơ̆ng kông kăt lăng pơ̆t ti ngŏ mĕ tan nư. Khai ha sa pui ñu khuh sang, ñu ƀơ̆ng sang. Ti pil ƀơ̆ng sang năn gĭ bloh. Nư kông tŏ năm sang hăp tăp hŏng kâo. Hŏng klâo sô tông pih. Tuah lĕ pĭ piă năn kơ hŏ piă hŏ čưng ôh sa. Tŏ ta mĕ tan hŏng nư. Mă kơnai kăt tŏ năm tăp, tan thâo lĕ gŭp eng mă kơnai akan hĭm tai năm tăp ni yơh kơ yua pơh ƀăng atâo pơh mgang năn piă năn čưng ôh sa. Iŏ wai thực chất mĕ kông thâo lĕ akan hĭm tai tông pih kâo. Pơntai mĕ năn mă kơnai mĕ kơdâo ôp kơsôp. Mư̆ nư tông pih năn mă kơnai năn yơh čĕ mlăt ta gŭp eng. Tan gŭp eng kua nư sŏk tai pê pui năn năn yơh ƀơ̆ng tan pơpơđiă gŭp eng. Mă tai gŭp eng tơlâo nư ƀăn khât pih tai mơi mơi. Ni či nư, ni či thực chất mĕ nao pă anư drai, nao pă anư năn mă kơnai. Mơi mơi. Yua năn ñu čưng Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lai, وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما، ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Mai-mai kông lu mulia. Wajib ti ngŏ anư̆, năn yơh, djŏ ngă siam, nao pă, mĕ mư̆ kăt mơknei, kơ wajib djŏ ngă siam. Tan, drei tŏng pih kâo či anư̆, maka drei pơlô lô wai, lakâo dua bai kơ mĕ mư̆ drei, smŭm ta, kăt gŭp eng năn mơknei, năn yơh, kăt čưng guah nao bloh, atâo kăt tŭm ta či wăt, ruh nao hŏng drei, drei pơlô lô kăn wai, lakâo dua nao mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, hŏng drei lakâo dua lai, وقل رب ارحمهما، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما. Hơi ya Allah, ya Pô kâo. Hơi nĭt gơnam hơwai nao pă dua răng mĕ mư̆ kâo. كما ربياني صغيرا. Yua kơ mĕ mư̆ kâo, ñu hơi gong ba kâo, tan anĭt gơnam kâo ti pêl kông kâo dŏ sĭt năn. Yua năn drei pơlô lô kăn wai, lakâo dua nao mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Đaŏ Subhanahu wa Ta'ala maaf ampun bai kơ mĕ mư̆ drei tŏng dua răng mơknei. Smŭm ta kăt tơtiu, smŭm ta kăt čưng guah nao bloh kđeh. Mai-mai kông lu mulia, pêl wilia kông Allah Subhanahu wa Ta'ala, tơtuôl mustajab dua bă drei năn mơknei, năn yơh pêl kông drei sujud, năn yơh hơtai mơ̆ng drei laĭ سبحان ربي العظيم وبحمده, rơ̆ kơ سبحان ربي العظيم bloh, năn yơh brei drei dua wai, رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. Hơi ya Allah ya Tuhan kami, hơi ya Allah ya Pô kâo, ampun hơwai dosa-dosa bai kơ kâo, tan hơi ampun hơwai dosa-dosa bai kơ dua răng mĕ mư̆ kâo, tan hơi nĭt gơnam dua răng mĕ mư̆ kâo hơwai, yua kơ mĕ mư̆ kâo tŏng đăp nĭt gơnam kâo ti pêl kông kâo dŏ sĭt năn mơknei. Mai-mai kông lu mulia, lăn gŭp eng lăn tơl, lăn lô lô kăn dua bai kơ mĕ mư̆ hô lăn. Lăn lô lô kăn dua bai kơ mĕ mư̆ hô lăn, walhal kơ tơtŏ tiu, kơ yua lăn ai mơtŏ tơ̆ng mơnao mĕ mư̆ găl khai ni, mơtŏ mơnao mai-mai găl khai, hŏng sabab kăt gai kông Allah Subhanahu wa Ta'ala brei kăt lăn hôm ku ilmu. Răng iâu lăn tuôn, hŏng sabab mĕ lăn atâo mư̆ lăn čun lăn brei lăn nao bai. Hŏng sabab lăn ai mơtŏ mơnao mai-mai khai ni, hŏng sabab mĕ mư̆ lăn kông kăt brei lăn mơknei năn yơh nao bai ta ôn tŏ hôm mơyai pă găl khai ni. Lăn lakâo mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala brei bŭ mơyai pă lăn mơknei ni, năn yơh pă hô pahla, nao pă kơ dua răng mĕ mư̆ lăn hô lăn hơwai. Tan ti i wai mai-mai kông lu mulia. Ti i wai, pui pêl kông drei tŏng pih kâo tơtiu. Drei či umat Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiu, phung tơtiu. Hô mĕ tŏ či răng Islam kai. Hô mư̆ či răng Islam kai. Tan hô mĕ či răng Islam kai. Tan sabab hơkĕ hơčơmnuôn kăt pơngơi kơntai tơ hŏng mĕ mư̆ kăt. Kăt hô đei pô tơngăn lakâo dua bai kơ mĕ mư̆ kăt hơsĭt ôsah. Kăt hô đei lakâo dua bai kơ mĕ kăt hơsĭt ôsah. Tai pơ nao wơ̆ mai-mai. Ti i nao mơ̆ng Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam استأذن ربه أن يزور قبرا. Kăt đaŏ mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Đaŏ mơ̆ng Allah, kăt khăn nao ziarah kubur mĕ kăt năn gŭp eng. Allah Subhanahu wa Ta'ala rida bai kơ kăt mơknei năn yơh nao ziarah. Tan kăt đaŏ mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Đaŏ ya Allah, kâo khăn lakâo maaf ampun bai kơ mĕ mư̆ kâo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ti hô brei kăt đaŏ lakâo maaf ampun bai kơ mĕ mư̆ kăt ôh. Kơ yua lĕ mĕ mư̆ kăt hô kăn tŏ dalam agama Islam ôh. Yua năn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, فجلس يبكي عند قبرها. Rasulullah tŏ laĭ hia, moh lơbĭ kubur mĕ năn mơknei. Gang kai umat kâo. Ñu hô pêl lakâo dua bai kơ mĕ mư̆ ñu čiăng. Pơntai kâo gŭp eng tơl Rasulullah lĕ kâo gŭp eng tơl kơ khăn đaŏ lakâo mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala maaf ampun bai kơ mĕ mư̆ kâo. Pơntai kâo ti hô săt ôsah, Kâo gah hŏ อนุญาต bai kâo, la kâo dua, bai kơ mĕ mư kâo anăn ôh soh. Mei mei kông lu mulia, pơlu lu kăn wai, la kâo dua bai kơ mĕ mư drei mă kni. Iĕ wai, ti iĕ nao mơ̆ng sa ôgang lơkai hơgang. Mai tam mơ̆ng Rasulullah, mai mơ̆ng kơ Yaman, mai tam mơ̆ng Rasulullah. Tan ti pê kông kăn mai tam mơ̆ng Rasulullah mă kni. Kơ laĭ hơi Rasulullah, ya Rasulullah, uridul jihad ma'ak. Hơi Rasulullah, lăn khăn nao ngă สงคราม mơ̆ng Rasulullah gai, hơi Rasulullah. Rasulullah, tai Rasulullah tha lĕ sa ôgang anăn yơh khăn mai ngă สงคราม mơ̆ng kăt. Tan Rasulullah kăt sua sa ôgang lơkai. Săm lô Rasulullah sua lĕ, hơi hô đao gai. Hơi hô ao ka pia gai kơ gai Rasulullah. Kua lô Rasulullah sua lĕ anăn. Pơntai Rasulullah sua lĕ, ahayyun walidaik? Ta mĕ mư dua gang hơi anăn kni dŏ tiŭ gai ôh? Yua anăn sa ôgang anăn laĭ, ơ hơi Rasulullah, mĕ mư lăn dua gang dŏ tiŭ dŏ mơ̆n. Rasulullah laĭ, bai hơi nao ngă siam dua gang mĕ mư hơi wơ̆. Fathammal jannah, măl pĭ anăn yơh kơ surga bă hơi anăn kni. Rasulullah tiŏ anăn, bai anăn kơ nao ngă siam, nao mơ̆ng hai mei mei, ngă siam nao mơ̆ng dua gang mĕ mư. Tan, ti iĕ wai, mei mei kông lu mulia. Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anăn yơh gai ha sa. Mĕ kăt iâu lĕ, wahai Abu Hurairah. Tan Abu Hurairah kăt laĭ, labbaiki ya ummah. Hŏ mă. Kăt kơ̆n ti člai lĕ hŏ mă. Pơntai pô pơnuih anăn mă kni gai mă khăng ha sĭt nao mă pă mĕ kăt mă kni. Maka kăt mơ̆ sa lĕ kăt mơyai anei anăn yơh gai mă tơ̆ gơ̆ nao pă mĕ kăt mă kni. Kăt kâo nao plai kñăm bơmră dua gang lui ôn tŏ hitao băt mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala kăt huĭ kraing kơ pô pơnuih kăt mơyai tơkao nao pă mĕ mư kăt. Tui anăn. Anăn Abu Hurairah. Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma kăt laĭ, dôh sa ngă drah ka hŏng mĕ mư anăn lu lu. Pơntai kăt khăn khan pă pơnă ñu anăn laĭ, pơka kông drah ka nao mơ̆ng mĕ mư neh, kĭn ta drei guh khăn ao mă kni. Pŏ kĭn ta pơ̆ thăl, pơ̆ thăl anăn ñu pơ̆ nao ti ngŏ mĕ mư drei mă kni, čăt tŭk lĕ drei mă kni kơ drah ka hŏng mĕ mư drei yơh mei mei. Yua anăn yơh pơ nao wơ̆ sơmrap gang kông laĭ, nao pă mĕ ñu gŭp eng. Puĭ mĕ gŭp eng. Thŏng lô, čgu lô lô. Huă kơ ôh bơngi, kơ kơ ôh bơngi sa čơnih mơ̆n mưh tŏng pih anăn kơ ta yơh pơ nao wơ̆ mei mei. Ta dôh sa yơh pơ nao wơ̆ tui anăn. Anei kĭn ta pơ̆ thăl anăn mă kni, pơ̆ thŏl mă kni. Anăn yơh ñu pơ̆ thŏl nao ti ngŏ kơ, ti ngŏ mĕ mư neh tui anăn gang čăt tŭk lĕ drah ka yơh. Čoh pô pơnuih drei kông tơm jai pĕ anăn kơ ta yơh pơ wơ̆. Yua anăn ñu jing pô laĭ, wala tanharhuma. Pô laĭ tơ bai drei tiŏ dua gang mĕ mư drei anăn čuih. Wala taqul lahuma uff. Tan tơ bai tiŏ čuih, tan tơ bai mơyai mă kni anăn yơh hŏng pô pơnuih kŭm hŏk nao mơ̆ng mĕ mư drei čuih gai, tŏ kŭm hŏk čuih gai. Yua anăn pô laĭ pơ wa qul lahuma qawlan karima. Maka khăn yơh bai drei mơyai wai hŏng pô pơnuih kông siam mă kơ nao pă mĕ mư drei mă kni. Mei mei kông lu mulia. Sa pih pih siam yơh. Gang kông hô mĕ mư dŏ hŏng kăt. Ti pêl kông mĕ mư hŏp pŭng dŏ tiŭ anei. Anăn yơh pêl wĭ lia. Akah pă drei kông siam băm phăt. Či pêl wĭ lia kông drei ngă siam nao mơ̆ng kăt pêl kăt dŏ tiŭ. Hô kăn ôh pêl wĭ lia kông kăt guă kĭ. Pô koi, pô pam, pô kĭ. Kơ tim nao kă kăt wăl hal kăt ƀơ̆ng tơh čưng nao yơh. Ha gang gang mĕ kơ guă yơh člâo mĕ iĕ. Pêl kông mĕ anăn ƀơ̆ng makanan tơh čưng yơh. Tơtapi pêl makanan kông mĕ mư ƀơ̆ng čưng anăn kơ. Ƀôh ao pô pam, ƀôh ao pô koi bai kơ mĕ drei. Ƀôh ao pô pơnuih siam kơ bai kơ mĕ drei. Ƀôh ao pô pơnuih lĕ mă, mă ao bai kơ lăn hai wai ƀôh ao. Čang pô pơnuih mĕ mă kni či tal hal kăm gŭp eng. Ƀăn lĕ mă, mă ao ampôn bai kơ lăn hai. Mă ƀơ̆ng jăm ni čưng gai. Tŏng pih anăn čang hô ka čăt tŭk lĕ či gơ̆ng kông siam kơ khăng ôh sơmrap anư̆ ča anăn kni. Pŭ ngă siam nao mĕ mư. Dua bai kơ mĕ mư drei. Tan drei ngă siam hŏng mĕ mư. Hŏng pô pơnuih kông siam kơ băm phăt. Mei mei kông lu mulia. Mĕ či lĕ pĭ ha sa kông kŏ kơđao băm phăt sơmrap drei tŏng pih kâo. Mĕ či lĕ pĭ đăm noh srai bai drei tŏng pih kâo. Mĕ či lĕ pĭ kông drei pơđĭ pơđua khăng pĭ pĭ. Drei tai ti iâu mĕ. Pĕ gai mei mei iâu. Dơ̆ng hơi tuah mĕ, hŏng sơpăp thâo kŭn mĕ anăn mơh lpĭ anăn. Păn tai yơh kơ jing tơkai pô tơbom thâo kŭn lĕ ngă siam hŏng mĕ mư̆ anăn yơh pơ ơ mai mai. Ơ mah, hơi mă, បើសិនជា mô tŏ kơnăp đai bă lăn gŭp eng tơl. Tăng tô lăn akan hĭ thêm ŭ môt mă, thêm kai. Păn tai ngă i pơ ŭ môt mĕ hŏ kăn tŏ hŏng lăn ơ kơ tŏ mă tơngan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wơ hơi mă, yah lĕ mă gua lăn ai pơđô gŭp lăn jing nah, lăn săp tai pơđô hŏng mĕ, ngă i pơ pe mĕ nă snăng. Kơ yua mĕ mă kơnai, kăt săp tai yah lĕ kăt mtai, បើសិនជា gơ̆ng gao jă mtai. Nư, kăt săp tai piă li kam ជីវិត gŭp kăt gŭp eng, kơ ដើម្បី nư. Mĕ lă ăn សិក្សា hĭ na lă hua yơh pơ kơđeh. Mĕ săp tai ao blah anăn kơnai anăn yơh ដើម្បី sơdăp. Đon đăp pơ kơ nư anăn mă kơnai. Wa lao pon gŭp eng សិក្សា hĭ na yơh pơ kơđeh. Mĕ mă kơnai yah lĕ khăn ao ngui čô kông tăt lĕ peh siam ti hơngai raya. Tan gŭp eng săp tai ơ čô čơklao yơh pơ kơđeh. Kơ mĕ pơgom ដើម្បី nư. Tŏng pih anăn kơ ជាទឹកចិត្ត nư. Tŏng pih ជាទឹកចិត្ត mĕ. Hơi ya Allah. Hơi anăt gơnam hawai. Na pă a mĕ, mĕ gang kông Islam tŏng pih anăn. Mai mai kông lu mulia. Ta tê thâo ga ơ lĕ. Mĕ tơgai kăt kai pơyua yơh pơ na pă tơgai. Ti pêl kông čŏng kroi pă kăt. Ti pêl kông kăt gua khăng pă kăt. Ta kăt khăn. Hơkai pơyua na pă tơgai na hơkai pơyua lĕ pơ mai mai. Ta mai mai thâo ga ơ. Kăt lĕ na phung nư kăt lĕ. Waladil Habib, wơ hơi anư. Yah lĕ mĕ gua nao. Yah lĕ mĕ tha nao. Ta nư ai tŏm sơpăt hŏng mă hŏ ga ơ. Hơi ai tŏm sơpăt hŏng mă hŏ ga ơ, yua kơ mă tŏm đăp sơpăt hŏng hơi pêl hơi tŏ si tê. Wơ hơi nư. Yah lĕ mă kơnăn, mă ƀơ̆ng nao. Pô kơ blah ñu čgu, pô ñu plăk khăn ao mă. Ta hơi mă kơnai. Ai mơ̆n mưh hŏ ga ơ, tơh mơ̆n mưh hŏ ga ơ. Mơ̆ng gơ̆ng mĕ ƀơ̆ng plăk anăn mă kơnai. Hơi snơ̆ng khia ƀôh ga ơ. Pêl kông hơi tŏ rơsĭ. Tan mĕ pơčăk hơi mă kơnai. Tui pơčăk hơi. Tui pơƀơ̆ng hơi. Tui pơčră hơi mă kơnai. Ta hơi ngă yua anăn yơh. Mĕ hŏ wơ ga ơ. Pêl tê tŏ mơ̆ng sĭt. Mĕ anăn mă kơnai anăn yơh tŏ tui pơčră nư anăn mă kơnai. Ti pêl kông mă gua nao. Tha nao ta hơi ai mă pơčră mă. Yua kơ mă tŏm đăp pơčră hơi mơ̆ng sĭt hŏ ga ơ. Wơ hơi mĕ. Wơ hơi anư. Yah lĕ mă anăn tha nao. Pô kơ blah anăn kai. Mĕ anăn yai mă kơnai thâo kah kơ ơ soh. Ta nư tơ thôñ hŏng mĕ čuê hŏ ga ơ. Hơi đel ƀôh ga, hơi nơ̆k ƀôh ga. Pêl kông mă tŏ gong pa hơi mơ̆ng sĭt. Hơi sua mă sa čơnih čơnih. Mă hŏ đel yai pô pơnuih kĕ hơi tơ sua čuê. Hŏ đel ơ kơ mĕ pơlua hơi lă hŏn. Khăn hơi lă hŏn. Pêl ni pêl mă kông tha mă kơnai ta hơi ai tơgŏm hă kĕ kông yua mă ngă mơ̆ng hơi anăn hŏ ga ơ. Wơ hơi anư kâo. Ti pêl kông mă khăn pă. Tan mĕ tŭ ha mă kơnai khăn nao nai na ta hă sơdă sơgă. Tan mĕ pă hŏ tơgŏ ơ. Ta nư ai kria mă tơgŏ ga ơ. Yua kơ mă tơp ta hơi tơtai tai tai mơ̆ng sĭt mơ̆ng tơlao anăn ta hơi ai ngă yua anăn pê kơ mă hŏ ga ơ. Wơ hơi anư. Yah lĕ mĕ mă kơnai hŏ khăn ƀơ̆ng mă kơnăn ơ. Čuê yua hơi tĭp khăm a mĕ. Kơ yua mă hŏ khăn ơ yơh. Yah lĕ mă khăn, mă ka mă ƀơ̆ng yơh. Čuê yua hơi tĭp khăm mĕ anăn kơnai. Yua anăn ទឹកចិត្ត mĕ kơ či gơ̆ng ha sa. Kông pông mơ̆ng phăn សម្រាប់ tơlơi tŏng pih kâo či agang kông mukmin djă thâo ñu. Yua anăn yơh jing Allah Subhanahu wa Ta'ala firman laĭ: وبالوالدين إحسانا. Pô lĕ ƀai ngă siam hŏng mĕ mư̆ tơlơi tŏng pih kâo. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما ولا تنهرهما ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Ngă siam mĕ mư̆, čiăp ka ha sa kông wajib បំផុត សម្រាប់ mukmin tơlơi tŏng pih kâo. Ni mai mai, gơ̆ ngă siam hŏng mĕ mư̆, lăn lă kâo pơpơnă ñu tui ni. Tăn hŏ lăn lơkao mơau pơlô lô, yua lĕ hŏ lăn mơjai mơ̆ lơpĭ nai, kông ti hâu săm ôh mơ̆ lơpĭ nai, atâo sơmleng nơ̆ mơjai nơ̆ pô khăng khăng đai mai mai, ngă pơ mai mai nơ̆ng na thâo păng lăn lơkao mơau pơlô lô mai mai. Tăn insya Allah, yua lĕ lăn ta pil, ta ta nă kai, lăn akan him, mă tam hăng mai mai hơbang kai, či wiă khai tai khai tai kai, bơ săn jơ lăn hôm ta, ta pil, tăn tun yua pô pơnŭ lăn, tăn lơkao pơčăm ñu hăng billahi taufiq wal hidayah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.